Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Асуверенитет аҳәаақәа Аԥсны амилаҭтә шәарҭадара азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥган. Зымаха-зышьаха кәадоу ахәыҷқәа ареабилитациа рзура аус ацҵара иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада. Очамчыреи Ԥақәашьи еимаздо автомашьынамҩа аиҭашьақәыргылара хыркәшоуп. Асуверенитет аҳәаақәа, абас ахьӡын Аԥсны амилаҭтә шәарҭадара азҵааразы имҩаԥгаз аиԥылара. Уи иалахәын атәыла ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рдиректор Олег Домениа, азинтәаҩ Ҭамаз Кецба, аҳәынҭқарратә еилакы «Амшын Еиқәа» афымцамч анапхгаҩы Аслан Басариа. Аиԥылара аҟнытә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар злацәажәо азҵаарақәа рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иакәу акоординациатә центр аԥҵара, ҳабџьар аныҟәгара азин аҟаҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Ҳара иахәҭаны иазаҳаԥхьаӡеит асуверенитет аҳәаақәа рылацәажәара ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара амҩаԥгаҩ ажурналист Ибрагим Чкадуа. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон, зынӡа зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра шыҟам атәы, урҭ еснагь даҽа ҳәынҭқаррак ишахьыԥшу. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иҳәеит, ихьыԥшым аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы зегь раԥхьаӡа амилаҭ ринтересқәа шеилкаатәу. Анаҩсоуп аҳәынҭқарра аҭышәынтәалан ианышьақәгылоу, иҳәеит иара. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы абри аҿиара иҭышәынтәалоу, ишәарҭаданы аҿиара, уигьы хырхарҭак амазароуп, уигьы акы иазкызароуп. Убраҟа изызку ҳәа ҳара астратегиа аҟны иҳарбаз амилаҭтә ркультуратә хаҿра аиқәырхара. Ауаҩытәыҩса, адунеи аҟны инхо ауаатәыҩсагьы зегьы убыс ишоуп. Дасу ихатәы милаҭтә хаҿра аиқәырхара азыҳәаны дықәԥоит. Ҳаргьы убыс ҳаауан иахьа уажәраанӡа зқьышықәсақәа егьырҭ амилаҭқәа ҳхы рыламырҩашьакәа ҳаауан, уажәы, иахьа, убри атрадициа ԥсахын, даҽа мҩакы ҳзықәлаӡом. Аиԥылара иалахәыз рзааҭгылеит аҳәынҭқарра ашьақәыргыларазы хра злоу азҵаарақәа, аҳәынҭқарратә еилахәыра «Амшын Еиқәа» афымцамч аусураҿы ирԥыло ауадаҩрақәеи ирымоу аихьӡарақәеи ртәы дрылацәажәеит уи аиҳабы Аслан Басариа. Иара иҳәеит, аӡын аамҭазы еиԥҟьарада афымцалашара аиқәыршәара ҳхатәы мчқәа рыла иҳалшоит ҳәа аҳәара шуадаҩу, избан акәзар, афымца нхамҩа аусхкаҿы иҟоу ауадаҩрақәа маҷым, иҳәеит Басариа. Аҳәынҭқарра ахьыԥшымреи уи аҿиареи рызҵаарақәа ирызкны, аекспертцәа алархәны, аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа агәаанагара имоуп Олег Домениа. Ҳара иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа цқьа ишақәнаго еиԥш еилкааны ҳажәларгьы ирымаӡам, ҳажәлар ракәым, иара ҳаргьы иҳамамзар ҟалоит. Убри аҟынтә ҳаргьы ҳаиҿцаалароуп, ҳаицәажәалароуп, аҵара ҳҵалароуп, иҳазҳалароуп, даҽа мҩак ҳамаӡам. Аидара ӷәӷәа ҳаҵалеит, убри ҳшаҵалаз уи иаанаго, уи аидара ҳанаҵала, иаҭаху аенергиа, амч, агәамч, убырҭқәа зегьы еизгатәуп, хырхарҭа рыҭатәуп. Асуверенитет аҳәаақәа хьӡыс изманы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз убасгьы рҭакқәа ҟарҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асуверенитет аҳәаақәа ҳәа захьӡны имҩаԥысыз аилацәажәара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха «Амш еикәшара» урыс бызшәалатәи аҭыжьымҭа анаҩс. Зымаха-зышьаха кәадоу Аԥснытәи ахәыҷқәа асоциалтә реабилитациа рзыҟаҵара азҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи азкын ареспубликаҿы аус зуа жәларбжьаратәи аиҿкаара World Vision аҿҳәара анцалак, иара имҩаԥнагоз аусурақәа рыцҵара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ус еиԥш акатегориа иаҵанакуа ахәыҷқәа аҳәынҭқарра ацхыраарада ишааннамыжьуа атәы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Жәларбжьаратәи аиҿкаара World Vision Аԥсны аус ауеит 2008 шықәса раахыс. Ари аамҭа иалагӡан уи ахаҭарнакцәа ирылшеит Очамчыреи Тҟәарчали Галеи зымаха-зышьаха кәадоу рзы ахыбрақәа ргылан ацентрқәа раартра. Урҭ рҟны ареабилитациа иахрыжьуан згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Дара ааргон араионқәа рқыҭақәа зегьы рҟнытә. Аҟазацәа ишахәҭоу изымцәажәоз ацәажәашьа рдырҵон, иара убасгьы амедицинатә цхыраара рзыҟарҵон. Иааидкылан арҭ ацентрқәа рышҟа идҵаалеит 600-ҩык инарзынаԥшуа аҭаацәа рыхшара рыманы. Иааиуа ашықәсазы аиҿкаара World Vision аусура хнаркәшоит Аԥсны, иара инанагӡоз апрограмма ацҵаразы иаҭахуп аԥара. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, зымаха-зышьаха кәадоу ахәыҷқәа рзы иаарту ацентрқәа рҿы ареабилитациа рзура иацу ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы ишаго. Это наши дети. Как бы там ни было тяжело нам с вами, Наверное, нужно будет подтянуться и попытаться решать эту задачу дальше все вместе. Эти центры должны сохраниться, это я сразу вам говорю, потому что другого выхода, я еще раз говорю, не будет. Вложенные средства теми же международными организациями, там, я не знаю, по 2 миллиона или по 3 миллиона, в любом случае позволили нам какое-то время решать эти задачи. Атәыла ахада аиҳабыра рнапы ианиҵеит 2017 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аҟны иадырбарц, зымаха-зышьаха кәадоу ахәыҷқәа ареабилитациа ахьырзыҟарҵо ацентрқәа русура иақәхарџьтәу аԥара. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы иахьа дидикылеит автомашьынала аиԥхныҩларазы Урыстәыла ачемпион Дмитри Гәазаа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, дарбанызаалак аԥсуа еиԥш игәы шаладуу ари аспорт хкы аҟны аҿар иаадырԥшуа ақәҿиарақәа. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит, ареспублика мҩадуқәа рҟны аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы амашьынарныҟәцаҩцәа апрофессионалцәа ргәаанагара азыӡырҩра шаҭаху. Дмитри Гәазаа иганахьала иҳәеит, ииашаҵәҟьаны ареспублика амҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа агәҭынчымра шизцәырырго. Иазгәеиҭеит мызкы аԥхьа Гагра араион аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы аҳәара шыҟаиҵаз, ашәарҭадара аԥҟарақәа апропаганда рзураҿы аԥшьгара дадгыларц. Аспортсмен иҳәеит, ари аус аганахьала имаҷзаргьы аԥышәа шимоу. Иазгәеиҭеит изныкымкәа Москва ақалақь аҳәынҭавтоинспекциа аиҳаби иареи аицәажәарақәа шрымаз, аус зыдуланы ирымоу аплан алҵшәақәа аанашьҭып ҳәа дышгәыӷуа. Дмитри Гәазаа убасгьы иҳәеит, Москватәи аԥышәара хәарҭаханы ианыҟала Аԥсны ахархәара шазухо. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ас еиԥш аԥшьгарақәа адгылара шырзыҟаҵахо. Егьырҭ ажәабжьқәа. Очамчыра иԥақәашьа еимаздо автомашьынамҩақәа аҟаҵара хыркәшоуп. 11 километра инарыцны ақыҭамҩа акаҭран ықәҵоуп. Ари амҩа аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟеижьҭеи 23 шықәса иреиҳан. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Ԥақәашь Очамчыра араион аҿы иҟоу ақыҭа дуқәа иреиуоуп. Араҟа инхоит зқьи 200-ҩык иреиҳаны ауааԥсыра. Анхацәа изныкымкәа Аԥсны Ахадара рахь аҳәара ҟарҵахьан ақыҭамҩа аиҭашьақәыргылараҿы ацхыраара рырҭарц азы. Иазгәаҭатәуп 11 километра еиҳанӡоу рыҟоу амҩаҿы аремонттә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи 30 шықәса ишреиҳау. Уи аҭагылазаашьа акыр ицәгьан, ақәаураан ажрақәа ҩарӡуа иҭәуан, џьара-џьара шьапыла акәым, автомашьынала анысра уадаҩын. Ҳазҭоу ашықәс сентиабр мзазы араҟа акапиталтә ремонттә усурақәа хацыркын. Аибашьра ҟалаанӡагьы амҩа цәгьан, аибашьра нахыс зынӡа ицәгьахеит, ауаҩы сааҭки бжаки абри 11 километр ауаҩы дызнеиӡомызт. Иахьа ҭоуп ҳәа раҳәоит Аԥсны анапхгара, иахьа абри ацхыраара ҟазҵаз. Амҩа раԥхьа идырцқьеит, ҷыдалатәи атехника ықәҵаны еиҟарартәит, анаҩс ажрақәа ҭрыцқьааны абӷанҷ ықәрыԥсеит. Арҭ аусурақәа рышьҭахь ауп акаҭран ақәҵара ианалагаз. Аргылаҩцәа рус амшцәгьақәа шаԥырхагазгьы, аусурақәа рхыркәшаразы иарбаз аамҭа рыҽҭарыгӡеит. Сара ԥсуак иаҳасабала, нхаҩык иаҳасабала абас сҳәоит, абри амҩа ҳа ҳазыԥшузеи, 30, 35 шықәса ҵуеит. Аибашьра аалгеижьҭеи, особенно Ԥақәашь ақыҭа, аӡәгьы абри иҟаимҵацызт. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳапрезидент аԥхьа днаргылан, Очамчыра аиҳабыра иҳацхрааз зегьы, нхаҩык иаҳасабала, Амиран ауп, ила абри амҩа ахьҳауз, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ҳаиҳабыра. Ԥақәашь ақыҭа анхацәа ирҳәоит, акыр шықәса изыргәаҟуаз амҩа роуит ҳәа ишақәымгәыӷуаз, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рҭагылазаашьа агәцарак раҭаны уи аиӷьтәра иацхрааз. Аҭбаара 4 метрки бжаки ыҟоуп, агьырахьы, аԥхьа ара, абнақәа еималахьан, бульдозерқәа ақәҵан ирыцқьан, егьины, нас, аҵа бзианы иҟаумҵар, основание захьӡу иҽеимзар, асфальт анҵра иоуӡом. Уи аҵа бзианы иҟаҳҵеит, аԥхьа ахаҳә ықәҳажьит, нас ахыхь иҟәаҟәауа ахаҳә ықәҵаны, акатокқәа ақәҵаны абас ҟаҳҵеит. Иахьа инаркны Ԥақәашь ақыҭа анхацәа реиԥш ари амҩа ианысуа ауааԥсыра зегьы алшара рымоуп рвагақәа рыла Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо амҩа анысра. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 25 рзы амобилтә еимадара А-Мобаил иахыҵуеит 10 шықәса. Аиубилеитә рыцхә инадҳәаланы Аԥсны аус зуа А-Мобаил амаҵзурҭа аҭыԥқәа зегьы рҿы иахьарыҭира иалагеит алотереиатә билеҭқәа. Аҳамҭа хада амашьына анаҩсгьы иҟоуп егьырҭ ахә змоу аҳамҭақәагьы. Алотереиа абилеҭ аиуразы аԥҟарақәа ртәы Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амшира азгәаҭара иузаҟәымҭхо аныҳәа иадҳәалоуп, аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵара. Абриоуп хықәкыс иамаз амобилтә еимадара А-Мобаил абонентцәа ирыланаҳәаз аконкурстә лотереиа. Уи инақәыршәан, дарбанзаалакгьы А-Мобаил аномер змоу алшара имоуп аҳамҭа аиааира. Аҳамҭақәа зегь хәы змоу иреиуоуп, дара рыбжьара иҟоуп iPhone 7, ателербага, iPad аӡәӡәага, аҳамҭа хада автомашьына. Зынӡа иаиааиуа 10-ҩык ҟалоит, урҭ рномерқәа машәырны иалырхуеит. А-Мобаил аусзуҩцәагьы ирымоуп алшара ахалархәра, аха ҳаиҳабыра рыӡбеит. А-Мобаил аусзуҩ ҳҳәап, аиааира игар, иара ҳамҭа ҳхада диааир амашьына, убри амашьына агәыҳалалрахь ирышьҭхоит, иара амобаил аусзуҩы ҳамҭак, даҽа ҳамҭак иоуеит, нас убри иақәшәо ҳамҭа иоуеит. Убри ала иара алотереиа ахәԥса иаҳагьы кыр ишьҭыҵит, аха ҳара зегьы идҳарбарц ҳҭахуп, зегьы рзы еиԥшу аԥҟарақәа шыҟоу, еилых ҟамҵакәа зегьы алахәхара азин рымоуп. Алотереиатә билеҭ ахарҭәаараз 500 мааҭ аномер иҭаҵатәуп, убри аан иазгәаҭатәуп уи абоненттә номер ахарҭәаараз акәзаргь шауа. Атәылауаҩ шәҟәы инақәыршәаны ахьӡ-ажәла анхарҭа ҭыԥ анҵара анаҩс иурҭоит абилеҭ. Вот ваш билетик, вы можете бросить в урну. Удачи вам! Спасибо. Убри аан аԥҟара хадақәа иреиуоуп абоненттә номер ухьӡала аҟазаара, насгьы ауаҩы амобаил аномерқәа шаҟа имазаалакгьы билеҭк ада изгаӡом. Леуан Лагәлаа иажәақәа рыла, арҭ аԥҟарақәа ирыбзоураны алотереиа зҽалазырхәуа зегьы ироуеит еиҟароу алшарақәа. Ишиашоу ицо атрансляциақәа мҩаԥгахоит аинтернет аҿы. Иара алахәцәа зегьы ирымоуп азин, дара рхы шаладырхәуа рбартә азы, еиҿкаауп иҷыдоу адаҟьа аинтернет аҿы. Убра, нас, иара ауаҩы днеины аԥара шәаны алотереитә билеҭ аниоулак ашьҭахь, иара игәеиҭартә илшоит, иара илотереитә билеҭ ишақәшәо, ихьӡ-ижәлеи рывара ишгылоу. Убри зегьы, иара анаҩс, ҳара иазгәаҭаны иҳамоуп хԥа-ԥшьба асистема, агәаҭаратә системақәа, есыҽны игәаҳҭалоит, игәаҳҭоит, иара аофисқәа рҿы игылоуп акамерақәа, нас зегьы цыра-цыра иԥхьаӡаны иҟоуп, хымԥада, ииашахоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Алотереиатә билеҭқәа рыҭира аанкылахоит ноиабр 21 рзы. Аиааира згаз рыхьӡқәа еилкаахоит ноиабр 25 рзы Аԥсуа телехәаԥшрала имҩаԥысран иҟоу аефир аҿы. Уи амҩаԥгаразы ааԥхьара иҭахоит Урыстәыла еицырдыруа амҩаԥгаҩ. Алотереиазы аинформациа аԥшаара ауеит амобаил асоциалтә даҟьақәа рҿы. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа шыҟац еиԥш иаанхоит, ҽыла аҳауа ԥхара 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 8 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 23 градус, Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 12, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда уахынла 11, ҽынла 23 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 12, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи алахҿыхреи шәзеиӷьасшьоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.